Hello, lŏ kkuh kơ jih jang phung ayŏng amai adei drei dôk dlăng video kâo hruê anei. Anei amai kâo dôk. Anei kâo dôk jah mơh hma Yuăn anei. Dơ̆ng leh leh mơh. Dôk năm kjuh pruê dôk leh leh. Leh ưm mơh hruê anei. Toh lăng đuôn anei lăng. Thâo kral mơh kâo hĕ. Dlăng sek sek tê dlăng. Ơ yơh, ui, ih plan toh kâo. Ui. Ưm mơh leh anei mơh ôh. Mrâo 9 mông, năng ai ñu 10 mông leh yơh. Tŏ mrâo leh ayŏng amai adei ñu, kâo ao ksu mơh, sum ksu mơh anăn. Anei jah, anei leh, jah anôk mbruê mdih mơh, anôk mbruê mơh. Yua dah mbruê jah ka leh ôh anăn. Lŏ jah dơ̆ng. Dơ̆ng leh mơh năng ai ñu 10 mông leh yơh, dih anei 9 mông dih anei. 10 mông leh yơh năng ai ñu. Tơ phiâo, jah năng ai ñu leh mơh. Mtei năm êa phiâo. Măn mơai. Bơ mă Yuăn anei ktrŏ ĭt, mă Yuăn anei ayŏng amai adei. Ktrŏ ĭt yơh mă ñu anei. Ruă čih, păl anei. Păt măm anei, ruă mơai păl anei. Yơh, pă leh kơ dŭm êa anei. Êa mnăm, tuah êa mnăm ayŏng amai adei. Yuăn iêu jah hma mơai anei. Leh anôk anei lŏ ñu jah anôk mkăn dơ̆ng. Jah anôk hma Yuăn anôk mkăn dơ̆ng ayŏng amai adei. Anôk dih anei ñu dua hruê mơh jah. Ñu Yuăn duah, ih duah Yuăn iêu nanao, snei kơ mâo ƀiă prăk leh ayŏng amai adei. Dah kơ Yuăn iêu anei, Yuăn iêu nanao.